Yn y fideo yma, mi wnawn ni ddangos sut ydych chi'n gyrru gwaith i'w asesu ar wefan Moodle yr ysgol. Ond mi wnawn ni wneud hynna mewn dwy ffordd wahanol, yn gyntaf gan ddefnyddio'r wefan ei hun, ac yn ail gan ddefnyddio yr app Moodle Mobile. Felly, yn gyntaf ar y wefan ei hun, dyma fi wedi mewn gyfnodi fel dysgwr i fewn i wefan Ysgol y Creuddyn. A dwi'n gwybod fod yna aseiniad dwi angen gyrru gwaith iddo fo yn fan hyn. Os dwi'n clicio ar y ddewislen, mae cymryd i'r cwrs Saesneg blwyddyn 11, dwi'n gwybod bod fi angen cyflwyno gwaith ar Gareth Bale yn fan hyn. Felly mae yna aseiniad yn fan hyn, cyflwyno'r gwaith ar Gareth Bale. Os na i glicio ar yr aseiniad, a mae'r sgrin yma'n dod i fyny, mae'n deud fi fi heb yr gwaith i'w asesu eto. Felly yna i newid hynna nawr drwy glicio ar y botwm yma, Add Submission. Neith hynna ddod ar sgrin yma i fyny, lle mae yna bocs, lle mae yna gyfle iddo fi ddanfon ffeiliau i'w asesu. Nawr, os dwi'n clicio ar y botwm yn y top chwith sy'n dweud Add, mae hwnna dod ar sgrin fach yma i fyny, a mae yna gyfle nawr iddo fi upload y ffail. Os dwi'n dewis ffeil, mi fyddai ffeindio un o'r disg. Mae gen i ffeil PDF yn fan hyn o'r enw Gareth Bale dwi eisiau ddanfon i'w asesu. Felly dewis y ffeil yna, clicio Upload this file, wedyn dwi'n gweld fod y ffeil wedi cyrraedd y wefan, mi fyddai glicio cadw'r newidiadau, Save Changes yn y gwylod. Ac yna dwi'n gweld ar y sgrin nesaf bod fi wedi gyrru'r ffeil yna i'w asesu. Mae wedi cyrraedd yr athro mwyn i'w farcio, a enw'r ffeil ydy garethbale.pdf. Mae yna gyfle fan hyn, os pe bai ni isio, gyrru sylw amdan y gwaith i'r athro, ond tro hyn na i ddim gwneud hynna. Felly dyna'n un dull o yrru gwaith i'w asesu. Dull arall fyddai defnyddio yr app Moodle Mobile. Chi gael hwn ar rhywbeth fel iPhone neu iPad neu dyfais Android. Felly dyma fi wedi llwyddo iPad i fyny ar y sgrin yn nawr. Nawr, efallai bod fi wedi creu ar yr iPad cyflwyniad PowerPoint ar Gareth Bale. Felly neu agor y app PowerPoint i fyny nawr. Dyma fo'r cyflwyniad dwi wedi ei gynhyrchu gynt. Nawr, i ddanfon hwnna i Moodle Mobile, dwi angen clicio'r dot swan yn ymyl enw'r ffeil, a dwi angen siario'r ffeil, dwi angen rhannu'r ffeil, felly clicio Share, a dwi am ddanfon copio'r ffeil yma nawr i'r app Moodle Mobile. Felly Send a Copy, ac yna Send within the app. Ydym, os ydych chi wedi rhaid yr app Moodle Mobile i fewn ar eich dyfais fel ydw i fan hyn, mi ddylech chi gael yr opsiwn Import with Moodle Mobile. Felly yna i ddewis hwnna, mi wneud hwnna agor yr app Moodle Mobile i fyny, a wneud o yrru copio'r ffeil yna nawr i fewn i cof yr app. So mi ddylai fod ddod â neges i fynd mewn munud, dyma fo, sy'n deithio ni fod yr ffeil wedi cyrraedd yn llwyddiannus. Felly, os dwi'n clicio OK fan hyn yn awr, dwi angen ffeindio'r aseiniad yn ôl. Mi na neu hynna drwy glicio'r dewislen yn y top chwith, ac yna mi na i ddewis Course Overview i roi'r rhestr o'r cyrsiau dwi wedi cyfrestu arnynt. Un o hynna di Saesneg blwyddyn 11, na i ddewis hwnna nawr. Ac yna mi yna aseiniad, felly yna i glicio'r aseiniad ar ochr chwith. Dyma fo'r aseiniad nes i weld gynt ar Gareth Bale. Clicio ar hwnna. Nawr i fan hyn yn awr, mi ddylai fo gofio fod fi newydd yrru ffeil i'r wefan ar Gareth Bale. Dyma fo, document PDF o ddo. Felly, be dwi'n gael fan hyn ydy Edit Submission. Pe ba fi heb yrru'r ffeil PDF na gynt, so ar y botwm jyst wneud Add Submission. So dwi am Edit Submission yn fan hyn. So wneud o lwytho'r ffeil PDF dwi wedi yrru gynt. Ond mae yna opsiwn o'n i fi ychwanegu ffeil arall. So os na'n ddewis Add File. So fan hyn yn awr, dwi angen dewis y Shared Files. Dyma lle mae'r ffeilau sy'n cael ei ddanfon i Moodle Mobile yn cael ei storio. Felly dewis Shared Files. Dyma fo'r ffeil PDF dwi'n newydd anfon. Felly, neu dim y ffeil PDF, y cyflwyniad PowerPoint dwi'n newydd anfon. Dewis hwnna, a dyna fo yn cael ei ychwanegu i'r aseiniad yma. Cwbl dwi'n angen gwneud yn awr ydy clicio Save yn y top dde, a wedyn mae hwnna wedi cael ei yrru i'r athro. Yn yr achos yma, dwi'n yn siŵr iawn o faint y PDF na sydd wedi dod o'r wefan, so mae'n mynd i gwyno. So yna i ddweud OK fan hyn. Dyna ddim problem gobeithio. Ac yna mi na i weld rhestr o'r ffeiliau sydd wedi cael ei ddanfon. A dyma ni, mae yna un ffeil PDF wedi cael ei ddanfon o'r wefan, un ffeil PowerPoint dwi newydd ddanfon y fan hyn. A sy'n haid iddo fod yn PowerPoint, sy'n haid iddo fod yn ffeil dwi wedi greu ar iPad, geith fod yn unrhyw beth ydyn ni bod fi wedi rhaid yn OneDrive. So mae yna ddogfen yn fan hyn o'r enw Gareth Bale dwi wedi safio yn lle OneDrive i. So dyma fo'r ddogfen am Gareth Bale. So mi'n dweud yrru hwnna hefyd i Moodle Mobile. So clicio ar y dot top dde,
So eto, be dwi'n chwilio amdani ydy open in another app. Ac eto mae'r opsiwn gen i fi fan hyn yw import with Moodle Mobile. So dyma ydych chi'n chwilio amdano unrhyw app pan ydych chi eisiau gyrru ffeil i Moodle Mobile i gael ei asesu. So na'n gwneud import with Moodle Mobile unwaith eto. So eto mae'n mynd â fi nôl i'r app. Mae'n deithio fod wedi copio'r ffeil yn llwyddiannus. So os na'n gwneud edit submission yn awr, a na'i ychwanegu y ffeil yna dogfen Word tra hyn o'r shared files. Dyma ni dogfen Word. So dyna fi trydydd ffeil wedi cyrraedd. Na un peth arall cyn i ni orffen, eich na chi sylwi os na'n glicio add file eto. Mae yna opsiwn yn fan hyn i ni ddefnyddio'r camera i dynnu llun o unrhyw waith. So os yw'r gwaith wedi gynhyrchu, dim hyd yn oed yn gorfod bod yn ffeil ar gyfrifiadur. So os dwi'n mynd at y camera nawr, falle fi wedi argraffu dar y waith allan. Wedyn, os dwi'n dal y camera fel dwi'n neud yn awr, uwch ben y gwaith, ac yn tynnu llun o'r gwaith, dwi'n hapus fo hwnna. Ydy, dwi'n gallu darllen hwnna. So use photon fan yna. Wedyn mi wneith y llun yna gael ei ddanfon i'r un lle ar ddogfennau gynt. So os na i safio hwnna nawr, so eto mae'n cwyno fod o ddim yn gwybod maint y dogfen PDF na, ond dim problem. Gobeithio wneith o ddal i'r ffeiliau, wedyn gael gadarnhad ar y sgrin yn hyn, fy mod i wedi gyrru i'r athro 4 ffeil i gael ei asesu. Mae yna lun o ddogfen. Mae yna dogfen Word ei hun, dogfen PDF, a wedyn cyflwyniad PowerPoint. Felly dyna ni grynodeb o sut i ddefnyddio'r app Moodle Mobile i ddanfon gwaith i'w gael ei asesu.